أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهم وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. قال المؤلف rahimakumullah ta'ala wa nafa'ana biulumi fid darin amin ya rabbal alamin. Kita terusakan betapa kemarin disampaikan begitu tegasnya sikap yang harus diambil seorang mukminin menghadapi orang-orang kafir yang harbi dan bagaimana harus bersikap kepada mereka yang zimmi yang mau berbagi hidup bersama dengan orang-orang muslimin. Pada hari ini anak-anakku sekalian, pada ayat yang ke-12 ini akan kita bacakan betapa sifat ghafurnya Allah, sifat rahimnya Allah ditunjukkan kepada orang-orang mukminin, orang-orang yang beriman kepada Allah dan orang-orang yang mau merubah dirinya untuk lebih baik dan lebih baik lagi. Karena apa? Kita harus ingat betapa besarnya rahmat Allah. Dan dengan tegas Allah matur inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Welase Allah niku cedhek kali tiang-tiang sing gelem nglakoni apik. Wonten tiang matur, walah masih nglakoni apik ya guru mesti. Masih sholat ya guru mesti. Kabeh iku apa jare welase Gusti Allah? Iya, memang iya. Semua itu yang menentukan adalah rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah. Kita ke surga bukan karena sholat kita, bukan karena puasa kita, bukan karena ibadah kita, tapi karena rahmat atau kasih sayangnya Allah. Tapi betapa bagaimana rahmat itu? Apakah kita hanya menunggu bola atau kita diam saja tidak melakukan apa-apa? Tidak. Quran jelas kok bahwa rahmat Allah itu akan dekat dengan orang-orang yang muhsin, orang-orang yang mau melakukan kebajikan. Wong sing gelem ngamal, gelem ibadah, gelem poso, gelem sholat, maka dia dekat dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba kita baca dulu ayatnya. Ya ayyuhan nabi idza ja'aka kalane tumeka ka ing sira sapa al mukminatu pira-pira wong mukmin wadon yubayyinaka hale janji sapa mukminat ka ing sira ala alla yusyrikna yen to ora bakal
nyekutokake sapa mukminat billahi maring Allah syai'an kelawan suwi-wiji wala yasriqna lan ora nyolong sapa mukminat wala yaznina lan ora zina sapa mukminat wala yaqtulna lan ora padha mateni sapa mukminat auladahunna ing pira-pira anake mukminat. Kanjeng Nabi didhawuhi kali Allah, Muhammad, kalau datang kepadamu orang mukminat yang mereka berjanji seperti ini Zaman rumah niki pertama disebut Allah yusyrikna billahi syai'a. Mereka berjanji kepada Kanjeng Nabi untuk tidak berbuat musyrik atau mensekutukan Allah. Terus niki gampangane sing diterusaken dalam riwayat ini seperti yang kemarin, karena orang-orang Mekah itu waktu itu ya masih bertahan, mereka penyembah berhala, menolak untuk diajak beriman. Kemudian mereka masih bergaya dalam kehidupannya dengan hal-hal yang itu adalah sudah tidak relevansi lagi pada saat orang itu beriman kepada Allah. Napa sing ditoto kali Allah, napa sing ditoto kali Rasulullah dalam pembaruan penataan peradaban kehidupan manusia, ini mereka belum bisa terima. Mereka memiliki biasa menyembah berhala. Jenenge nopo? Merampok, mencuri, menguasai harta orang dengan kekuatan yang mereka miliki. Itu menjadi budaya kehidupan suku-suku di tengah-tengah mereka. Bahkan mereka berzina, mereka melakukan membunuh anaknya sendiri dengan hidup-hidup ketika anaknya itu perempuan, karena merasa mereka malu, mereka takut miskin dan sebagainya. Niki ketika mereka seperti itu kemudian datang kepada Rasulullah, itu oleh Allah Subhanahu wa taala diperintahkan untuk diterima. Kemudian dimintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Mboten malah mereka sing taubat niku sing gelem leren, sing moro terus dilok-elokno kasep kon saiki biyen dijak gak gelem, saiki wis kaya ngene iki kabeh wis gelem kari awakmu tok, mboten. Artinya pintu taubat itu tidak pernah terhenti, maka kita jangan sok-sokan. Wong Gusti Allah mawon buka lawange rahmati Allah Subhanahu wa taala. Niki gampangane contoh nyata. Mila para santri itu kudu hatinya itu napa padang, lapang. Ya apa bentuke ketika kita menerima siapapun yang niat untuk berubah menjadi lebih baik, itu harus kita buka sedalam-dalamnya. Harus kita terima supaya tadi itu Saman kali kula pun sampai mengecilkan betapa pintu rahmat yang begitu besar dibuka oleh Allah. Justru kadang karena pandangan sempit kita, seakan-akan kita yang menilai buruk, kita yang menilai jelek, kita yang menilai hal-hal yang semestinya itu adalah bukan ranah kita, tapi ketentuan itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan. Muhammad, kalau datang kepadamu para perempuan mukmin dengan menyatakan mereka tidak akan menyekutukan Allah, sing dulunya mereka seperti itu, mereka tidak akan melakukan tindakan pencurian, mereka tidak akan berzina, mereka tidak akan membunuh anak-anak mereka. Kama kaya barang kana kang ono apa ma, kana kang ono iku yafalu agawe sapa man fil jahiliyati ing dalam zaman jahiliyah, min waqtil banati nyatane saking mendem pira-pira anak wadon, aidafna hunna tegesi mendem ing banat ahyaan hali urip-urip. Ya,
Orang mati dipendem, mendem si urip urip. Betapa niku wis cara gampangane mboten beri kemanusiaan. Tapi sak mangkin kan nggih. Jahiliyah itu koyoke mboten malih jahiliyah biyen. Krana di peradaban sing mestine wis penuh dengan tatanan hukum masih ada kehidupan jahiliyah sing diurip-urip maneh. Napa niku? Banyak orang membunuh anak-anaknya juga dalam keadaan hidup-hidup. Malah niki si rada ana anu niki, ana ciri. Artinya apa? Setelah mereka tahu perempuan, mereka kan suku kuat, kepinginnya anaknya laki, kepinginnya anaknya itu menjadi jago-jago perang. Lek duwe anak wedok rumangsa kurang gagah, malu dan sebagainya. Niku sik krana merasa seperti itu. Lah sekarang itu gimana? Kula matur teng jenengan niku gak jelas guru-guru lek iku lanang apa guru-guru iku lek wedok sudah mereka bunuh dengan cara yang keji, yaitu dengan cara aborsi, dengan cara macam-macam. Itu kan sama saja. Kenapa? Karena mereka jahiliyah di tengah kemodernan yang seperti ini. Yang mestinya ini zaman sudah zaman keilmuan, tapi mereka beragak kejahiliyah. Faham? Napa? Ya kono gak ngerti, krono gak ngelmuni, krono gak ngaji. Jadi para santri harus paham ya. Betapa Allah Subhanahu wa taala memberikan keilmuan kepada kita itu adalah membentuk pribadi-pribadi yang penuh dengan dedikasi, orang-orang yang memang betul manusia yang mengerti peradaban, yang bisa memanusiakan dirinya dan orang lain. Jok sampai mek rumangsa awake menungso tapi gak iso memanusiakan yang lain, sing akhirnya bertindak seenaknya. Kadang termasuk kaya niki nang anake dhewe mawon sudah mereka tidak ada belas kasihan. Nah itu dulu terjadi di zaman jahiliyah. Nah kemudian kalau ada kelompok perempuan-perempuan yang seperti itu datang kepada kamu Muhammad, nah ini Kanjeng Nabi dikengken memberikan ampunan, artinya mendoakan mereka ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Khaufal ari krana wedi cacat, wal fakri lan wedi fakir. Mereka takut ketahuan tetangganya, temannya, rumangsa lek padahal dhewe wedok, wong ibu-ibu dari anaknya kan perempuan. Tapi dia malu kok ndak melahirkan generasi yang kuat, kok ndak melahirkan ya orang-orang yang jadi dambaan komunitas di tengah mereka saat itu. Lah niki kita harus sadar dan sesadar-sadarnya dengan hadirnya Islam itu. Ini dari Islam itu gak memandang nopo Islam itu gender, cuma memandang apa orang-orang tertentu. Tidak, buktinya kalau di dalam Islam bukan hanya apa laki saja, laki perempuan itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh disikapi seperti itu. Terus mereka cara berpikirnya juga bodoh. Sahebat-hebatnya wong ya apa ya tetep metu to wong wedok ngene mboten. Loh, sampeyan sadar mboten? Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kan pun top-tope menungso mulyane wong. Tapi beliau juga dilahirkan oleh seorang wanita, yaitu ibu beliau Siti Ami. Betul lho Kang. Lalu kemudian kalau mereka membunuh generasi-generasi perempuan, berarti mereka juga tidak ada harapan akan lahirnya generasi hebat di tengah-tengah mereka. Masa mereka akan dilahirkan generasinya dari batu, kan tidak mungkin. Faham tuh? Itu cara berpikir logikanya kan gak nyambung. Duwe anak wedok malah dipateni. Alasannya untuk supaya mereka tidak malu pada kelompok mereka, supaya grup mereka, kelompok mereka tidak malu karena banyak melahirkan kelompok perempuan. Ini kan juga aneh. Padahal akan lahir dari mereka itu orang-orang hebat juga dari orang perempuan. Faham? Awakmu urip di negara butuh dipangku wong wedok gitu.
Nah, di pangku Ibu Pertiwi itu. Ibu Pertiwi lanang apa itu? Sing ana bapak kota apa ibu kota? Ibu kota, gak ono bapak kota nggih ta? Sing ana ibu kota. Hari ku sing ana hari ibu, gak ono hari bapak-bapak nggih napa mboten? Saking penghormatan kepada wanita dan pentingnya orang perempuan. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di kaki telapak ibu. Gak ono surga itu di bawah telapak kaki bapak, gak ono gitu. Cuma maksudnya itu orang ngono, maksudnya awakmu kudu iso menghormati ibumu. Engko mulai keliru digoleki swarga ning sikile ibumu ya ora enek. Wong golek ibu ndelok sikile sampe swargane ketemu cantenge. Lan ngoten. Orang ngono maksudnya niku ya apa oleh kamu hormat iso menghormati orang tua, kamu mondok iso temenan, oleh mondok ngaji sing temenan iso nyenengno wong tua khususnya ibumu. Ngoten lho, paham dong? Nah, niku sing membuat menjadikan surgamu. Ngoten sing dimaksud iku ridallahu fi ridal. Pun kita terusaken. Wala yaktina lan ora bakal nekani sapa mukminat bibutanin kelawan gegoroan yaftarinau kang gawe-gawe sapa kang gawe-gawe ing buhtan baina aidihinna ing dalem antarane pira-pira tangane mukminat wa arjulihinna lan pira-pira sikile mukminat ayyulatu tegese ayyulidu tegese nglahirake sapa mukminat malkutun kang den temu binisbati malkutun kang den temu bener ya yunsibnahu kang nasabake utawa golongake sapa mukminat ing walad ila zauji maring bojo lanang wa wasofa lan nyifati bisifatil waladi kelawan sifati anak al hakiki kang hakiki fa innal umma moko sak temene ibu iku ida wada'athu ari kailane nglahirake sapa ing walad sakota moko gugur sapa walad baina yadaya ing dalem ngarepe utawa ing dalem tangane waris laya lan sikil lorone ini kata-kata kinaya perumpamaan. Ya punika termasuk mereka yang berjanji tidak akan membuat kebohongan tentang seorang anak. Dulu itu orang-orang jahiliyah termasuk menisbatkan anak yang bukan anaknya sendiri niku dianggap koyok anak dhewe. Paham napa mboten? Ya enggak bisa kalau itu bukan anaknya sendiri kemudian diarani koyok anak DE teko bojone DE waladul hakiki mboten iso sebab iku tetep jenenge bukan anaknya sendiri ya tetep ku ambek bojone kan tetep mboten muhrim. Faham dong? Cara samangkin anak angkat atau adopsi dan sebagainya. Pun yang mereka membuat kebohongan dengan itu. Wala ya'sinaka lan ora maksiat sapa mukminat ka ing sira fi fi'li ma'rufin ing dalem nglakoni barang kang bagus wa utawi ma'ruf iku ma barang wafaqa kang nocoki apa ma taatallahi ing taat mari Allah katar kinia hati koyo tinggal jerit-jerit ngaten nggih niahan iku jerit-jerit ambil nangis-nangis menyebut kebaikan-kebaikan mayit niku mboten angsal niku rumiyin dados adate wong jahiliyah. Dadi nek mati terus sing wedok bengok-bengok apa sampean gak maneh tunggale Pak ya mesti ae kan tunggale wis mati. Saman bagiku yang terbaik tidak ada bandingannya ya mesti ae. Menjerit-jerit, nangis-nangis, ambil rambutnya di urak-urak, terus kelambine disuwe-suwe, raine di napa? Raine dicakar-cakar. Itu enggak boleh, itu jahiliyah. Cuma awakmu ojo kaku-kaku nemen. Ono wong kepaten kait nangis, ojo nangis.
Lek netes bahaya. Jan mau kesusahan kok kali nangis. Nangis yo gak apa-apa. Sing penting aja bengok-bengok. Sawangan lek bengok yo gak bengok-bengok gak nrimo ambek ketentuane Gusti. Lek nangis sebagai manusiawi jenenge kepaten ya ora apa-apa. Cuk wat megawat po. Faham? Paham napa mboten? Sing gak oleh niku lek mboten ridho kali ketentuane Gusti Allah. Lah nek kaum jahiliyah niku rumen mboten wonten. Bengok-bengok nggih. Nangis-nangis niki watamzikis siyabi lan nyuwek dodot utawa pakaian wajuzis suuri utawa wajazis suuri lan miak rambut ditariki wasyakil jaibi lan narii gulu klambi wa khamsil wajhi lan ngrawuhi rai. Oh iso. Sampeyan saged bayangno ya apa saking rumoso gak trimone ambek ditinggal mati niku koyo ngoten niku. Rambine di suweki rambut iki napa? Uri-uri napa diura-ura ya. Terus rambine ditariki, raine dicakari niku mboten angsal. Nggih. Niki anak-anakku sekalian, yang diceritakan ini adalah ciri-ciri daripada orang-orang nopo kafir Quraisy yang kemudian mereka itu bertobat, mereka itu masuk Islam, mereka menyatakan iman, kemudian mereka kepingin itu semuanya komitmen seperti itu, mereka tidak berzina lagi, mereka tidak mencuri, mereka tidak melakukan pembunuhan pada anak-anak mereka tidak melakukan hal-hal yang tidak sesuai dengan tatanan syariat Allah. Mereka datang untuk menyatakan itu. Wonten ngersanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten niku Kanjeng Nabi wonten terus muring-muring utawa Kanjeng Nabi kasep biyen dikandani gak kena, saiki kait kon gelem kaya ngoten niku mboten, Cak. Paham napa mboten? Nek sampeyan yo aja ngono wong kait gelem sinau di napa? Diwadahi. Kok wasik. Biasa gak gelem ngulik buku ae saiki sinau. Niku jenenge sampean apa jenenge tidak mensyukuri ada perubahan baik ada pada temanmu. Kok paham ndak? No kancane wis gelem jamaah gak telat. Oh, dungaren, Cok. Biasa diburi. Aja ngono. Tidak baik. Meskipun di masyarakat ya ngono. Wis ana tanggane kae nang masjid. Dungaren, Cak, teko nang masjid. Niku sangat menyakitkan hati orang. Faham tuh? Napa sebabnya? Niki mau lho Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kono jome ndelok cerita itu dengan sesingkat yang kita sampaikan ya. Kamu harus melihat kronologinya. Bagaimana psikologinya seandainya kamu ya wajah itu sampai 13 tahun ya. Kanjeng Nabi sadarlah dari seperti itu, ojo nglakoni ngene-ngene. Ndak gelem nrimo. Bahkan Rasulullah cara zaman gampangane dibalas dengan hal yang sangat menyakitkan. Disiksa umat sing iman dipelosoro, dibunuh, diperangi sampai beliau pindah hijrah ke Madinah. Lalu setelah di Madinah terus ujuk-ujuk wong kaya ngene iki teko nang Kanjeng Nabi. Niki kan suatu hal yang sangat luar biasa. Dalam arti mereka mau iman. Tapi di sisi lain seorang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena beliau adalah orang pilihan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dipandu oleh Al-Qur'an harus bersikap seperti ini. Dalam ayat yang lain itu fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr fa idza 'azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Niku dipandu kali Allah supaya Kanjeng Nabi bersifat lunak. Umpamane awakmu mbek kula mari ngajak-ngajak gak gelem dan sebagainya, maru dikandani ya tambah misu-misu dan marono teko nang awakmu warasa lama kon bali kira-kira ngene mboten
disopo malah gak gelem. Pirang-pirang dina dijaki disalami meneng ae. Lek sing ngene iki ana butune moro mendhok-mendhok wong. Bali yo. Awake dhewe kadang-kadang lek mboten sadar sing diunggulkan emosi. Sing diunggulkan adalah napa? Ndelok awak. Dudu ndelok gedene welase Gusti Allah. Faham? Terus ayat fabayyihunna moko nejo sira ing mukminat fa'ala agawi sapa kanjeng Nabi dzalika ing mengkono-mengkono mubayyah Nabi nerima dengan baik ya. Sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil qauli kelawan dawuh mereka disambut diterima oleh kanjeng Nabi walam yusafih lan ora nyalami sapa kanjeng Nabi ya. Musafah niku salaman ya, mboten usah salaman ya. Wahidatan ing wong wadon suwiji minhunna saking mukminat. Orang-orang yang datang itu diterima oleh Rasulullah walaupun kanjeng Nabi mboten salaman ya karena bukan muhrimnya kan iku wong wedok liya. Tapi disambut diterima. Ya. Wastaghfir lan nyunake ngapura sira wastaghfir lan nyunake ngapura sapa kanjeng Nabi lahunna maring mukminat Allah ing Gusti Allah wastaghfir lan nyunake ngapura sira Muhammad lahunna maring mukminat Allah ing Gusti Allah. Nang wong sing wis iman sing mau berubah tadi itu diminta oleh Allah untuk kanjeng Nabi memintakan ampunan kepada Allah. Innallaha astuni Allah iku ghafurun dzat kang ngapura rahimun tur dzat kang welas. Itu niki mboten enten batas iki. Innallaha ghafurur rahim. Innallaha astuni Gusti Allah iku ghafurun dat kang banget oleh ngapura rahimun tur dat kang banget oleh welas. Kalau ingin disampaikan wonten setunggal ayat malah Allah matur ya ibadiyalladzina asrafu la taqnatu mir rahmatillah. Bahkan wong-wong sing pun cara mriki basae ndelaru. Sing wis berbuat melebihi batas dikandani gak kena dielingno mbangkang nggih dikandani tambah muring-muring sawise mereka sadar tetap Gusti Allah nimbali mereka dengan bahasa wahai hambaku wahai hambaku wahai hambaku si oleh sayangi Allah nang kawula niku sik dipanggil kali Allah ya ibadiyalladzina asrafu. He wong-wong sing wis nglakoni perkara sing mlebihi batas wis delarung wis gak nurut aja sekali-kali kamu menjauh putus asa dari rahmatnya Allah. La taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirud dzunuba jami'a. Pokoknya kon gelem jaluk sepuro kabeh dosamu disepuro kali Allah Subhanahu wa taala. Niki jenenge Ghafur. Allah niku napa maha nemen oleh ngapura. Wonten ayat itu didhawuhaken nggih wong sing biasa maksiat kemudian dzakarullah eling nang Allah fastaghfiru lidzunubihim. Wong niku gelem istighfar nggih. Terus walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wong niku wau gelem leren gak baleni maneh setelah mereka tahu yang dilakukan itu keliru. Ulaika lahum maghfiratun mir rabbihim. Wong sing ngono kuwi disepuro karo Gusti Allah. Wa jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Niku lho kan. Iku sapi-api wong sing gelem nglakoni amal, gelem berubah. Wong kok eling bahwa dia keliru. Ngono nak ya. Mulane aja sampai kula kali sampean iki rumangsa bener dhewe.
Nggih, sebab ngene Cak, lek wong niku rumangsa bener, niku akhire dhek gak tahu ngerti lek awake dhewe niku duwe salah. Akhire nglakoni salah pun gak rumangsa salah, rumangsane bener terus. Niku bahaya. Sesayan wong salah, rumangsa salah, terus dia bertobat. Niku harapannya nanti dia akan tidak mengulangi lagi kesalahan yang sama. Akhirnya belajar ngelakoni sing bener. Faham? Niki penting dieling-eling saestu. Sebab napa? Lek wong niku wau pun eling nang Allah, zakarullah, eling nang Allah. Fastaghfaru lidurubihim. Terus dia gelem nyepuro. Milo alhamdulillah di masyarakat kita itu ono kumpulan tahlilan. Ben minggu wong-wong padha istighosan, padha istighfaran. Nek tahlilan kan mesti istighfar gitu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Niku luar biasa. Peninggalane para ulama sepuh, peninggalane para wali songo. Niku gak kerasa. Konsolidasi sing sangat dekat dengan masyarakat dan mereka dibawa terus nopo nganyari imani dengan mengucapkan la ilaha illallah, mereka beristighfar kepada Allah. Milane insyaallah dengan seperti itu Indonesia ini masyarakat muslim ini makmur, masyarakat muslim ini nyaman, masyarakat muslim ini rukun. Karena nopo? Di hatinya terpatri tahlilan, terpatri biqauli la ilaha illallah. Terbiasa mulutnya itu beristighfar. Maka kata napa? Kata angsal kewelasane Allah Subhanahu wa taala. Wis mesti janji Gusti Allah. Lek wong wis gelem njuk sepuro nang Allah, ya. Terus gak dibaleni maneh kesalahane. Niku Gusti Allah janjeni ulaika lahum maghfiratun mir rabbihim, oleh pengapura teko Allah, wa jannatin arduas samawati wal ard, dikai swargane Allah uiddat lil muttaqin, utawa wonten ayat itu wa ni'ma ajrul amilin. Niku balasan sing terbaik bagi orang yang mau beramal. Terus pun ayat ya